tänade lausuja rollis, aga annakski sõna siis tervituseks kõigepealt meie kunstikooli inimestele. Direktor Anneli, ma näen, et on juba valmis ja siis saame juba edasi minna. Tere kõik head kunstihuvilised ja mul on hea meel küll, mul on hea meel, et Ründo selle mõtte peale tuli, et kui ma olen südant valutanud, et kuhu eksponeerida neid töid, et maja on nii vahvaid töid täis, et ka siia võib ja see on super äge. Ja teine asi, mille üle mul on hea meel, et meie täiskasvanud olid nõus oma töid välja tooma. Nüüd läksid kõik sõnad suust ära muidugi. Aga tõesti, mul on ääretult hea meel, et on jälle sellukene pisikene kunstiringkond Paide linna tekin nagu juurde. Ja tööd iseenesest on kena, häbenema ei pea. Ja mul on selle üle ka hea meel olnud. Ja ma arvan, et näitus võiks olla avatud. Tõepoolest, teemegi ühe suure aplausi näitus algus. Täna vaatasin aknast välja ja nägin, et viljakad õitsevad. Ja kas ei ole mitte märgiline päev tänase sündmuse korraldamiseks, kui Kalju Lepiku nii-öelda sümboliks täna on just pihlakas. Pihlakas on tema kodu õue kivi juurde istutatud ja pihlaka istutasime ka tulevase monumendi kivi kõrvale. Ja siis, kui sügisel saab toimuma tema auks konverents ja 18. Kalju Lepiku luulevõistlus, on selle pihlaka otsas marjad, ilusad punased marjad. Ja kõik see, mis mahub nende õite ja marjade vahele, on siin täna ja praegu just meie teha. Ja pärast räägime ka monumendi loomisest. Ja me kõik saame kaasa aidata selle monumendi sünnile. Saab kaasa aidata koeru inimene, saab kaasa aidata Järvama inimene ja saab kaasa aidata kogu Eesti inimesed, kes on ka väljaspool Eestit. Me väga ootame ja loodame, et see monument saab koeru Aruküla mõisa pargis olema. Mälestus on pihlakas mu kodu õues. Mälestus on all palvemaja, vanaema ja emaga. Ema pisar. Ema sõtkus ja küpsetas leiba, lapsed kui leivad reas. Leivad kui lapsed reas. Murul must tanu peas. Lävepakk on mure kõrge, kitsas on tarre uks ja kitsas on ellu uks. Pisar langeb leiva peale. Pisar valge ja suur.
anname üle Eesti Vabariigi presidendi läkitatud võidutule. Palume süüdata võidutule tõrvikud ja viia võidutuli Järvamaa võidusammastele ja võidutulede altaritele. Järva vald! Paide linn! Türi vald. Suurt lilliustes on lähe.
sina pole veel ärganud. Mis armu on meis.
soe tunne siin Eestimaa südames meie demokraatiafestivali avapäeval avada selline näitus kodukohast. Meie kodukoha kompass tahaks näidata seda teekonda, kuidas jõuda õnnelikus, tervist ja heaolu loova kodukohani. Et kõik see teadmine nendele stendidele jõuaks, siis muidugi on meil olnud kaks eksperti, kes teavad, mida öelda. Et nendeks siis tegelikult täiesti juhuslikult on ka Paide linna arhitekt Elo Kiivet. Elo on ka siin, tema on üks koostajatest. Palun Elo, tule siia. Elo on siis tegelikult koos Teele Pehkiga loonud need tekstid, et kahjuks Teele täna ei saa siin olla, aga nemad kahekesi siis on kogu selle sisu loojad ja just selle välja sõelujad, et kuidas seda kontsentraati tekitada, mida saaks tava inimesele seletada. Ja meie poolt on siis tänuks sulle selline tore kompass, mis ei laseks sul siis õidel suunal silmist kaduda. Nii et aitäh sulle ja loodetavasti sa kutsusid. Ja ehk siis hoiad seda lippu siin Paides ise omalt poolt ka niimoodi lehvimas. Soojust ja rahu anda, oled püüdnud sa. Olgugi kas head või halba. Ei peagi seadma, sest su silmis see lausa vastu näärata. Elu pelviseks sul muudame, kui oled kohal, kui siit vajame. Oled hea ja ma tean, soovid hea. Sõelda taha, kallis ole. See on ju matemaatika. Omapära on see, et liiga palju asju tegelikult ju pähe õppida pole vaja. Et võib-olla vaidab vastu. Aga kuna üldiselt on matemaatikaga niimoodi, et järgnev tugineb eelnevale, siis väga palju asju saab tuletada. Kui sa oled saanud eelnevast aru, siis see järgnev tundub sulle üli loogiline. Ehk siis sellised loogilised seosed ja selline arutusvõime, ma arvan, võiks olla see, mille me saame matemaatikatundidest kaasa mujale õppimisse ja ellu. Ma arvan, et tegelikult kui tööandja näeb, et sa oled selline loogiline ja süstemaatiline inimene, kes suudab probleeme lahendada, siis ta ilmselt on sinust väga huvitatud. Üks puhamistööalal. Aitäh! Teine asja. Sain äpust. Teine asja. Mis? Teine asja.
jaa, kohe lähe. Mis veel? Eelmisel aastal panime me laulu sisse, et hoiab koos meid ümar vorm ja vihmakindel katus. See oli viga. Sellepärast me seekord ei pane mitte ühtegi asja sinna ja võtsime nii vähe sõnu, et me jumala pärast ei saaks midagi ära sõnuda. Tegemist on Afrika mandrilt pärit loo. Hei, tervitan, hei, tervitan, hei, tervitan, hei, tervitan, hei, tervitan, hei, tervitan, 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 hei, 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 tervitan, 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 hei, tervitan, hei, tervitan, hei, tervitan, hei, tervitan, hei, tervitan, hei, tervitan, kas olet enne koolis valmis aega käes, kus erad kallid, hei, me haasta meidki, hei, jälle tervitan, kas olet koolis valmis aega käes, kus erad kallid, ootab õppe aasta kõiki, jälle nüüd. Kas oled tööde kooliks valmis aega käes, mu sõbrad kallid, ootab õppe aasta meiki kõiki jälle nüüd. Kui sa kõnnid mööda linna, ümber hõljub suitsuviik, tahad mõtetes sa minna, pasumi häigi siit. Ei, kõrvale heida ja maale vaid seida. Ei, kõrvale heida. Ei, maale vaid seida. Nagu päitsegi, särab lumede heidi. Hooli kalli katnud vett, siin võib puhata. Nii on ju see. Mina olen arst. Teie olete meie uus arste. Mina ja oletegi uus.
saarst mina ja... Oi, kuid vahva! Ja minul eesti keel pole veel. Ei, sellest ei ole midagi, küll te ära õpite. Aga kus te nii kauaks jäite siis? On autoga probleem ja telefon tumm. Pole midagi, nüüd olete ju siin. Aga kus patsiendid on? Ma ei pannudki tänases kirja, mõtlesin, et tulete, vaatate, tutvute olukorraga. Aga üks väike patsient ootab teid siiski. Imbi, tule palun siia poole. Tere! Tere! Oi, mis on patsient? Pisikene nunnukene ikka. Tema ikka, pisikene nunnukene ikka on patsient. Teie kabinet on seal pool. No jääme sinna. Küll on tore, et meil on nüüd uus... Jääb siis küla kuulama, küla kuule vale värkab, tahaks hääli omada, tahaks hääli omada, tahaks hääli omada. Ma kui laulan üle küla, üle halli ja levi, üle halli ja levi. Maril ja Illimaril ja minu abikaasa Jormal, meil kuulub kõik tänu teile kõigile, kes on tänast päeva ette valmistanud ja et me saame nii väärikalt ja südamlikult tähistada minu isa 100. sünniaastapäeva. Ja ma tahan ütelda, et see on Kalju. See on noor Kalju. Suured tänud skulptur Elo Liivile. Ja ma tean, et väga-väga palju tööd on tehtud siin selleks, et see kõik on teoks saanud. Ja minu sügav tänu ja kummardus teile kõigile. Kalju on tagasi siin mõisapargis ja loeb raamatut. Ja ta kuuleb noorte koerulaste hüüdeid, kui nad vahetunnil siin ringi jooksevad. Ja just seda oleks tema soovinud.
ja panen nüüd kooli direktorile ja kooli õpetajatele südamele, et nad ei keelaks lastel ronida kivi otsa, istuda kalju kõrval, võib-olla lugeda raamatut või niisama istuda, võib-olla isegi teha ühe selfie. Kui sa teravasti tasan kuulad, kuuled õhus nagu kainat. Kuuled üleval mu pea koha, nagu linnu tiiva sahi. Thank you.
Jesus is home.